Helo. Nawr, siwt allwch chi droi lan am eich hunain heddi, felly gwneud rhywbeth i chi. Wel, beth am i chi ymuno i fewn yn y sesiwn ffitrwydd gyda fi heddi i weld os ydy hwnna yn eich helpu chi. Nawr, heddi, mi fyddwn ni'n gweithio o'r top i'r gwylod, felly gobeithio bod chi yn barod i fynd. Nawr, y symudiad bach cyntaf ni'n ei wneud mwyn i ni cael cynhesu y corff yw, ni'n mynd i marcho, felly ni'n mynd i ganu ar y smotyn gan ddefnyddio y breichiau o gyfer momentum hefyd. A mae'n bwysig eich bod chi'n trial dod â'r pengliniau i fyny mor uchel a phosib mwyn cael gweithio ar y bola. A ni'n gwneud 12 o'r rhan, 3, 2, 1, lan, 2, 3. Na fe, gweithio'r gliniau yna, felly wneud yn siŵr bod nhw'n nais ac yn hyblyg. Gret, cadwch chi fynd. 2 bach olaf, 12, da iawn chi. Nawr nesa, mwyn ni'n cael gweithio blaen y coesau a ochr fewn y coesau ar y glwts yw gair bach arall am penolia. Fi moyn i chi droi eich trad chi fel petai nhw ar rhif 10 a rhif 2 petai cloc ar llawr. A fi moyn i chi blygu yn eich gliniau a'r pengliniau ac yna fi moyn i chi dod nôl i fyny. 12 o'r rhan, 3, 2, 1. Nawr, peidwch yn poeni, os nad ydych chi'n gallu dod mor isel a beth dwi'n arddangos nawr, mae hynny'n iawn. Dewch chi mor isel a'i chi'n tymlo chi'n gallu. Y pethau pwysig i gofio yw bod y chest na nôl, bod y cefn yn syth ond ar ryw fath o ongl, a mae'n bwysig i gwthio'r penol na yn ôl, iawn? Fel eich bod chi'n gweithio pob darn o'r corff. A mae'n bwysig hefyd i gofio beidio mynd rhy gyflym, cadw popeth o dan y rheolaeth. Na chi a 2 bach olaf, 1 ar 10, 1 bach arall, 12. O, mae hwnna'n llosgi, da iawn chi. Nawr nesa, mwyn gweithio'r ysgwyddau y pecs a'r bola, fi moyn i chi droi eich trad chi mewn rhyw fath o siap triongl, gyddyrnau i fyny, ac yna gan twistio yn eich corff, fi moyn i chi dod ar braich allan, ac yna nôl i'r canol. Dod allan, bod yn neis y paralel gyda'r llawr, a nôl i'r canol. Digon y bwer tu ôl y breichau. 3, 2, 1. 12 o'r rhan. 3. Na chi twistio yn y corff na, fel bod y bola a'r asgwr yn cefn a'n gweithio'n galed. 8, 9, 10. Pwy sy'n dal da fi? 12. Da iawn chi. A wrth gwrs, os ydych chi yn tymlo'n hyblyg, allwch chi fynd ychydig yn gynt arno hwnna hefyd, lle da iawn chi. Nawr, y symudiad bach olaf, mwyn ni cael bach o waith ar ochr fewn ochr fas y coesau, fi moyn i chi ddod â'ch trad chi gyda'i gilydd, wedyn fi moyn i chi roi breichiau uwch ben y pen, chi'n mynd i gamu allan, da'i gilydd, camu allan, gyda'i gilydd. 12 o'r rhan, 3, 2, 1, ac allan, mewn. Allan, mewn. 3, na fe, felly wir camu allan ar ochr fas cyhyrau y coesau. 7. O, mae'r ysgwydd yn dechrau llosgi. 9. 10, 2 bach olaf. 12, da iawn chi. Nawr, oedd hwnna'n debyg iawn i jumping jacks yn dod. Felly, os ydych chi'n tymlo'n hyderus, digon o egni, chi'n gallu neud tra'n neidio. Ond wrth gwrs dwi am dangos y symudiadau bod pawb yn gallu ymuno i fewn, ond os oes gyda chi'r egni bach extra na, gallwch chi ychwanegu neidio i'r symudiad yna. Wel, na fe, diolch yn fawr iawn am ymuno i fewn yn y sesiwn heddi. Gobeithio gweld chi tro nesaf. Hwyl am y tro.